Tabuk social media wo Sunil Grover wngya hangkha belanya famous masur gulati hinui sinijaknai comedian Sunil Grover ni o mangpli je hino viral ongoi tongo. Bono nukha kongka kato thui tongmani mangpli a mangpli kasa phaima bai borok rok hangkha Sunil Grover hai khoroksa belanya sinikuk famous comedian amsaka simple life sadharanto life je bo bongka kato kubuni bokto kubuni srodalo bai baksakai bobo thui tongkha hinui tabuk social media o video kasai phekya nugui makhana norok o mangpli video ni screen o je Sunil Grover busuk tise simple ba sadharan life bo ji hangkai bui baksa busu kisi celebrity ingkhanche tongbaya chabaya yakungsa hakaya kintu Sunil Grover hai khoroksa sinikuk manai comedian India ni bo hai borokse gongani gato kubun srodalo bai boktoro ba thui tongkha hangkai norkhe pongni live no nugui tam sanani usung kisa comment kai sadi.